kaluar, itu ndak ado nyo setan mangadu awak doh. Bahkan awak nyo dampingi deh. Mangko talok tagak kalau nonton orgen tu 4 jam mode tu, ha. Mode patuang, mode tu, ha. Datang juo lah nyamuak ko. Ha, kenapa? Karano Bilih tu di sampiang kiri, sampiang kanan. Taruih, Miang, taruih, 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 cek nyo. Ha, tu kalau di masajik, di surau ndak baitu doh. Awak ka duduak tadi, tibolah Bilih manyeran anjau. Ha, mangko angek-angek lah mantabau awak duduak siko deh. Cubo nyo seran duit deh. Mangko tibo di masajik, tibo di surau, awak paratian, ndak ado nan lamo talok duduak doh. Enjek kenyak, enjek kenyak, putau kenyak. Ndak ado nan lamo doh. Ya, cubo paratian dek buah dak, kalau kami duduak di meja domino, mulai jam 9 sampai jam 3 di kurisi nan ciek buah, lah mamakiak kurisi buah, andak ka bagai nyo situ, angiang situ duduak yo. Tapi kalau di masajik, ya, atu karajo. Babahayo tantangannyo, Bu. Babahayo. Kanapo kok mode tu bana tantangannyo, Buya? Tarnyato malam kini, Bu, yang awak dapek malam kini ko sado nan di musala ko, ha? Iko Nabi nan mangecek, Raudatul Jannah, walaupun di ateh keramik, tapi kecek Nabi samo jo duduak di taman di satiok-tiok pangorbanan kareh tu, pasti itu untungannyo gadang. Ditahan lalu kok kantuak bana mato tupang tu lah, ha. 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 Bilo yo ka duduak di taman sarugo lai. Kalau taman RTH lai, cuak mah. Taman sarugo. Diduduak malam kini, Raudatul Jannah, kata Nabi. Mereka tu seakan-akan duduak di taman. Jadi jan risau lah walai. Baliak anak jam 3 malam kini dak bagai doh. Duduak taman sarugo lamo-lamo. Jadi memang barek. Ni mudah-mudahan walaupun kito barek tantangan awak kini, insya Allah mudah-mudahan pahalonyo gadang. Partamo, Raudatul, yang kaduo adolah yang kito dapek malam kini, "Man sami'a mi'raji wajaba lahu bi syafa'atin yaumil qiyamah." Barang siapo yang talingonyo tapakai mandangan Isra Mi'raj, yang hadir di acara Isra Mi'raj, istiqamah mereka, ikhlas mereka, ya, kato Nabi, "Wajaba lahu bi syafa'atin yaumil qiyamah." Wajib untuk mereka isuak syafaat ambo pado hari kiamat. Apolah. Insya Allah, mudah-mudahan. Ha, jan raso tapaso, istiqomah kapado Allah, wajib, kato Nabi, syafaat ambo pado hari kiamat. Padahal tujuan iduik manusia di ateh dunia, Bu, atau bapak ambo, duo nyo. Partamo, ridho Allah cari, yang kaduo, syafaat. Nah, lah dapek nan duo ko, salamat dunia dan akhirat. Dak jadi pejabat, antilah. Dak jadi pemimpin, antilah. Dak jadi urang kayo, antilah. Yang penting dapek nan duo ko. Partamo, ridho Allah, kaduo, syafaat Nabi Muhammad. Insya Allah, balontuang masuak saro. Lai paham? Lai paham? Sabab harato, jabatan, pangkat, apo pun di ateh dunia ko, iko tambahan daki dunia, nan ka manyasek awak, nan ka mansansaro awak. Dek, walaupun pangorbanan kito barek malam kini, Bapak Ibu, insya Allah, ibaratkan urang mangaleh, dibali 5.000, insya Allah tajua 50.000. Akan gadang untuang tu dah. Ya, apo nak kena? Dari Rajab tahun kapatang, ha, dari Rajab tahun kapatang, kini Rajab lah. Mungkin kok acok solat awak bolong, mungkin subuah acok bolong, suhur acok bolong, kadang dapek ciek, kadang dapek duo, kadang dapek tigo, kadang haram ciek alah juo. Ya. Tapi hadir awak malam kini ko dalam istiqomah. Mudah-mudahan setelah ko barubah kapado hal yang positif, mangko baartilah duduak awak pado malam kini. Karano apo? Nikmat yang paling gadang tanyato, Bapak Ibu, manyempatkan diri duduak di masajik dalam majelis ilmu. Ndak ado satarah dengan harato apo pun yang kito miliki. Ha.